Атом бюнгутен салан вакцинаны тоғылыр сертификаты официальный документ бұғытынан біленер болуқтыра. Өскөтін сымыя QR-коды туханар түбәлті тағыстағына бұруйдан атчы бір сыл болжыққа көңілі бұғылын сөп. Онтын бәе QR-кодын атын кейе хабер түгендергер бұ жан үккен административны петнес кәтарды онна 5-тіхінші сол көбай ұстырап түлі ұқтыра. Мұныңға сертификаты күтті паспоры әджі-әджір бұлғы чулақ.